تعالى ولا حول ولا قوة إلا بالله ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. Alhamdulillah segala puji Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kepada para sahabat tabi'in, para ulama tabi'in. Semoga Allah Subhanahu wa taala mengamalkan kepada kita semua pada pagi hari yang mulia ini. Kita telah melaksanakan salat subuh berjamaah dan menyiapkan hidup kita dalam majlis ini adalah untuk beritikaf kepada Allah Subhanahu wa taala dan menuntut ilmu, mendalami ilmu-ilmu Al-Qur'an dan juga mengikuti setiap sunnah kita Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pada beberapa hari ini kita telah memulakan perbincangan berkenaan dengan salah satu peninggalan dunia yang telah ditinggalkan oleh seorang ulama yang sangat hebat, yang sangat besar namanya dalam sejarah ilmu, yaitu Imam Jalaluddin Asyuti. Beberapa hari lepas kita telah diperkenalkan berkenaan dengan karya-karya beliau yang sangat hebat. Kita telah membaca juga sebagian daripada hadis beliau, utamanya di dalam ilmu tafsir, dan beberapa tahun dilakukan dan dilaksanakan hingga akhir tahun ini akan berbincang berkenaan dengan kandungan tafsir, ulasan yang beliau uraskan berkenaan dengan ayat-ayat suci Al-Quran daripada surah-surah yang terdiri. Nah, pada perjumpaan kita pada pagi hari ini, kita akan berkenalan berkenaan dengan siapa Imam Jalaluddin Asyuti. Kita akan coba untuk berkenalan dengan Imam daripada para ulama dan asatidzah, guru-guru kita telah menyebutkan sedikit sebanyak berkenaan dengan kehidupan Imam Asyuti ini. Akan tetapi ada beberapa perkara yang benar-benar untuk sama-sama kita semakin mengenal siapa ulama besar yang sangat hebat dan terkenal di dalam dunia Islam ini, agar semakin besar cinta kita kepada para ulama. Apabila kita berbincang biaya atau banyak hidup dimaksud, kita berjumpa dalam berbagai buku yang berbincang berkenaan dengan dia. Antara Imam Asyuti sendiri telah menyebutkan dan menceritakan berkenaan dengan kepribadian beliau atau beliau dalam beberapa buku beliau sendiri, seperti kitab Al-Asatus bin Ni'mah, Husnul Muhadarah, Tarikh Yusuf, Al-Qahirah, dan lain-lain sebagainya. Dan ini adalah menjadi satu rujukan pertama kita setiap kali kita berbincang berkenaan dengan Imam Asyuti. Kita tengok kepada perbincangan dan ulasan yang beliau bawakan dalam buku beliau. Berikutnya juga adalah murid-murid beliau sendiri berbincang berkenaan dengan Imam Asyuti, dan mereka menceritakan kehebatan gurunya, riwayat hidup gurunya, dan ini pun menjadi rujukan kita dalam berbincang berkenaan dengan kehidupan Imam Asyuti. Dan terakhir pada yang kali ini, dan juga para ulama yang pada hari ini telah banyak menghasilkan karya-karya ilmiah yang berbincang berkenaan dengan sumbangan Imam Asyuti dalam berbagai ilmu. Ada yang berbincang tentang Imam Asyuti dan kemahirannya dalam ilmu akidah, ada yang berbincang tentang Imam Asyuti dan kemahirannya dalam ilmu tafsir, ada yang mengulas kehebatan Imam Asyuti
dalam ilmu hadis dan lain sebagainya. Sebab maksud itu orang ulama yang memiliki kemampuan dalam berbagai cabang ilmu pengetahuan. Nanti kita akan lihat apa saja dari ilmu yang dimiliki pakaran Imam Asy'ari. Dan ini yang kemudian menjadi rujukan kita apabila kita berbincang berkenaan dengan para ulama sejarah itu para ulama. Dan ulama sebelum kita pengetahuan kita berkenaan dengan para ulama ini perlu untuk diketahui oleh setiap pelajar. Selain kita mempelajari ilmu pengetahuan berkenaan dengan tafsir, hadis, nahwu dan lain sebagainya, salah satu cara ilmu pengetahuan yang mesti dan tidak boleh kita abaikan adalah ilmu berkenaan dengan sejarah hidup para ulama. Apabila kita mengetahui sejarah hidup para ulama, kita akan mendidik kita untuk memiliki sifat-sifat seperti ulama tersebut. Apabila kita mendalami riwayat hidup para ulama, kita akan mempelajari bagaimana dia mempelajari ilmu pengetahuan dan bagaimana dia mengamalkan ilmu tersebut. Ilmu berkenaan dengan sirah atau tarjamah para ulama, dia ada sesuatu yang patut untuk kita berikan perhatian, sebab membaca riwayat hidup para ulama akan membersihkan jiwa kita, akhlak kita, dan juga memberikan kita ajaran bagaimana kita mengamalkan ajaran ini dengan sebaik-baiknya. Contoh dan perhatian sekalian, kita melakukan nama Imam Suyuti terlebih dahulu. Beliau adalah Abdurrahman Ibn Jamal Abi Bakar bin Muhammad bin Sabiquddin Ibn Fakhr Osman bin Nafi'uddin Muhammad bin Sayyidin Fidr bin Najmuddin Abu Salah Al-Hud bin Nafi'uddin Muhammad bin Musyid Imamuddin As-Suyuti. Jadi aku beliau, modal beliau yang paling tinggi adalah bernama Imamuddin Al-Umar. Dan kata Imam Suyuti sendiri, Imamuddin untuk beliau ini adalah seorang ulama sufi dan ahli hakikat. Ulama yang sangat pakar dalam ilmu tasawuf dan menjadi ikutan ramai orang di Mesir pada masa itu. Ini adalah aku Imam Suyuti yang paling tinggi. Ada pertanyaan beliau yaitu Abu Bakar. Nama ayat beliau adalah Abu Bakar. Beliau adalah seorang ulama mazhab Syafi'i dan juga murid Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani, dan bahkan beliau juga pernah dilantik Mauti sebagai ganti dan untuk melaksanakan beberapa tugasan yang menggantikan Syekh Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani. Nah, ayat beliau Abu Bakar apabila dia punya anak laki-laki, jadi kalau ulama kasih nama anak, maknanya ada sebab dan ada alasan kenapa diberi nama anak tersebut dengan nama tertentu. Sebab nama ada cerita di sebaliknya. Justru bagi ibu bapa dan anak-anak sekalian yang sudah memiliki anak atau akan memiliki anak pada masa akan datang, memilih nama anak, terutama yang memilih nama anak yang terbaik adalah sesuatu yang digalakkan bagi ibu bapa. Ibu bapa tak boleh beri nama anak sembarangan saja. Ada beberapa nama yang mungkin sukar nak sebut betul pada hari ini. Ada beberapa nama yang entah apa makna. Kalau kita tanya tentang maknanya kita. Jadi sebenarnya pemilihan satu nama bagi anak dia ada cerita di sebaliknya. Kata Imam Suyuti, kenapa ayah saya bagi saya nama Abdurrahman? Sebab nama dia adalah Abu Bakar. Nama ayah saya Abu Bakar. Dan dalam sejarah Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, dia punya seorang anak laki-laki, kemudian dibagi nama Abdurrahman. Kata Imam Suyuti, kemungkinan ayah saya bagi nama saya Abdurrahman adalah karena kami meniru Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Ini adalah kenapa menunjukkan ayah
Imam Suyuti tuan-tuan dilahirkan di Kahira. Selepas maghrib pada malam Ahad Sabtu Raja tahun 400 tahun 849 Hijriah. Bersamaan dengan 3 Oktober 1445 Masehi. Sekarang kita sudah 2025. Imam Suyuti dilahirkan pada tahun 1445 Masehi. Bersamaan dengan 449 Hijriah. Dan ada satu kisah menarik berkenaan dengan kelahiran Imam Suyuti. Imam Suyuti sendiri ceritakan pada saat ketika ibunya yang kena salah mengandung sudah hampir melahirkan anaknya, suatu hari pernah membantu suami dia yang tengah menelaah kitab. Ayah Imam Suyuti hari-hari baca kitab itu mengaji siap dia selalu biasa lagi untuk membaca kitab. Pada satu ketika ayah Imam Suyuti ini suruh istrinya yang tengah mengandung ambilkan kitab di mahkamah. Kira itu tolong ambilkan kitab saya dengan kitab sendiri. Istrinya pun ambilkan keluar. Apabila diambil kitab ini, tiba-tiba dia rasa dia akan sakit dan melahirkan. Akhirnya dia pun sakit juga dia melahirkan. Dan Imam Suyuti dikatakan melahirkan antara dua kitab yang bersyarat pada masyarakat. Itu sebabnya beliau disebut digelari dengan gelaran Ibnul Qudum, anak kitab-kitab. Dia lahir secara secara kebetulan lahir di tengah-tengah kitab. Ini menjadi isyarat menjadi isyarat kepada imam kita dan para saudara sekalian bahwa Imam Suyuti ini akan memiliki satu sejarah hidup yang berkaitan rapat dengan kitab dan ilmu pengetahuan. Sejak lahir dia sudah berada di antara kitab-kitab. Kalau kita tak berada seorang lahir bukan di antara kitab-kitab, tapi di antara mainan-mainan. Kita berkata ada dua nabi dalam permainan. Sebab keadaan rumah akan menentukan kepribadian seorang pelajar sekolah. Kalau sejak awal lagi Imam Suyuti sejak awal lagi beliau dilahirkan berada di antara lautan kitab-kitab, makanya sudah dilatih untuk cinta kitab dan cinta ilmu. Ini juga menjadi alasan para bapak kalau orang yang tidak buatlah satu perpustakaan pribadi di rumah kita. Kita beli untuk kitab-kitab, kita biasakan rumah kita adalah walaupun rumah akan terjadi penuhi dengan buku-buku. Kita ingin membuat agar anak kita cinta buku sejak kecil lagi, agar mereka terbiasa untuk melihat buku sejak dia lahir lagi. Ada seorang orang berkeluarga, anaknya dibiasakan dengan handphone, anaknya dibiasakan dengan iPad, sedikit-sedikit nangis kasih telepon, sedikit-sedikit nangis kasih iPad. Itu akan mempengaruhi kepribadian dia di masa depan. Lebih baik tugasan ibu bapa adalah agar didikan dia mencintai ilmu sekiranya kita ingin memiliki anak yang pakar dalam ilmu pengetahuan. Sejak awal lagi kita terbiasakan dengan istilah-istilah ilmu pengetahuan. Jika kita ingin agar anak kita pakar dalam ilmu agama, bincang ilmu agama sejak kecil kepada dia. Biasakan dia dengan istilah-istilah apa itu sunnah, apa itu fardu ain dan lain sebagainya. Jika kita ingin anak kita pakar dalam ilmu kedokteran misalnya, perubatan sejak kecil lagi kita perkenalkan dengan buku-buku perubatan agar dia memiliki kepakaran akan memiliki minat paling kurang kepada itu. Dan Imam Suyuti tuan-tuan saya lihat beliau bersama dengan ayahnya tidak lama. Pada usia 5 tahun ayahnya sudah meninggal dunia. Namun pada masa itu dia sudah pandai membaca Al-Quran dan dikatakan dia sudah membaca Al-Quran hingga surah Al-Fatihah. Umur 5 tahun sudah baca Quran hampir khatam. Kita sudah hampir habis kemudian. Kita kalau setelah daripada kita baca Quran sudah dewasa pun sampai surah Al-Fatihah. Allah perlu 20 tahun harus kita. Tapi orang yang sejak awal minat kepada ilmu agama umur 5 tahun hampir khatam Quran.
Imam Suyuti sudah hampir khatam Quran, baca khatam Quran. Dan pada usia 8 tahun beliau telah berjaya menguasai dan menghafal seluruh Al-Quran. Ini menunjukkan bahwa Allah telah dari bimbingan kepada Imam Suyuti sudah kecil minat kepada Al-Quran hingga 8 tahun kemudian sudah khatam Al-Quran. Dan ini bukan perkara yang besar dan mustahil. Apabila kita bina keluarga kita dan kita kembangkan minat seorang anak kepada satu bidang, dalam masa singkat dia boleh kuasai bidang tersebut. Masalah kita ini adalah banyak sangat distraction, pengalih-pengalih yang membuat kita tak fokus kepada apa sebenarnya kita nak arahkan anak kita nih. Sebenarnya pada masa kecil tu dialah saat yang paling sesuai untuk kita bentuk dia, sebab otak masih bersih lagi, hafalan masih kuat lagi. Kalau Allah bagi dia kelebihan dan pelbagai kemudahan, insya Allah dia boleh capai pelbagai kejayaan dalam masa yang sangat singkat. Nah, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya letakkan di sini secara ringkas kehidupan Imam As-Suyuti. Siapa yang nak dapatkan slide saya lepas ini boleh dapatkan slide saya. Saya telah sebutkan di sini secara ringkas kehidupan Imam Suyuti. Sejak beliau dilahirkan hingga meninggal dunia pada tahun 911 Hijrah. Dan secara umum kita boleh bagi kehidupan Imam Suyuti ini kepada 3 bagian. Pada bagian yang pertama adalah sejak beliau berusia 1 atau tadi kita dah bincang 5 tahun masuk ke 8 tahun, sejak usia kecil hingga berusia 21 tahun. Itu adalah fasa pembentukan keilmuan Imam Suyuti. Beliau mempelajari pada masa ini dalam usia hingga 21 tahun Imam Suyuti memberikan perhatian sepenuhnya kepada ilmu pengetahuan. Beliau mempelajari selepas dia menghafal Al-Quran, beliau mempelajari pelbagai ilmu-ilmu dan juga terutamanya adalah kepada ilmu-ilmu bahasa. Jadi pada masa awal Imam Suyuti beliau memberikan perhatian kepada ilmu-ilmu bahasa. Beliau pelajari ilmu nahwu, beliau pelajari ilmu bayan, balaghah, badi' dan lain sebagainya. Ini adalah ilmu-ilmu alat yang sangat diperlukan apabila kita ingin mendalami ilmu-ilmu yang lebih tinggi seperti Quran, tafsir dan lain sebagainya. Nah, pada masa awal-awal pembelajaran Imam Suyuti, beliau memberikan perhatian kepada ilmu alat. Dan bahkan beliau telah mencapai pelbagai tingkatan dan darjat yang tinggi. Pada masa awal, umur 12 tahun lagi, dia sudah menulis kitab mula untuk mengarang buku dalam ilmu-ilmu yang beliau pelajari tersebut. Ya. Nah, Imam Suyuti, apabila beliau fokus kepada ilmu bahasa pada peringkat awal ini, saya ingat dia sama dengan Imam Asy-Syafi'i rahimahullah. Imam Syafi'i ketika awal pembelajaran dia mulakan dengan ilmu bahasa terlebih dahulu. Dia tak terus kemudian mengaji tafsir Quran, mengaji hadis, tak, itu kemudian. Yang paling penting di awal ini adalah kita kuasai ilmu-ilmu alat. Ilmu bahasa, nahwu, balaghah, mantik dan lain sebagainya. Sebab kalau ilmu alat kita kuat, mudah kita untuk memahami ayat Al-Quran dengan tepat, tuan-tuan. Imam Syafi'i ketika masih kecil dia pergi ke Bani Huzail untuk mendalami ilmu bahasa Arab, lalu kemudian menjadi pakar dalam pelbagai ilmu-ilmu yang lain. Sebab penguasaan dalam bahasa Arab memberi kita kemudahan untuk memahami bahasa Al-Quran yang berbahasa Arab, hadis juga berbahasa Arab. Dan syariat agama Islam ini adalah syariat berbahasa Arab. Justru kata Imam Syafi'i, siapa yang mendalami semakin dalam ilmu kita dalam bahasa Arab, semakin dalam pengetahuan kita berkenaan dengan ilmu agama. Justru saya galakkan kepada rekan-rekan, adik-adik semua yang hadir pada hari ini, beri perhatian pada masa-masa awal ini untuk menguasai ilmu bahasa dengan sebaik-baiknya. Setiap kali ada pelajar yang nak pergi ke luar negara, minta nasihat kepada saya, apa yang perlu dinasihatkan, bagi nasihat pada saya Ustaz, maka saya katakan dalami, kuasai dulu bahasa Arab sebelum awak kuasai apa-apa ilmu yang lain.
Sebab kalau kita kuasai bahasa Arab dengan sebaik-baiknya, kita akan mudah untuk belajar ilmu yang lain. Tapi kalau kita gagal dalam bahasa Arab, sukar kita nak kuasai ilmu yang lain. Sebab nak belajar tafsir, kita kena dalam bahasa Arab. Hadis dalam bahasa Arab. Betul tak? Justru pengetahuan kita berkenaan dengan bahasa Arab kena diberikan perhatian pada peringkat awal kita. Ada setengah pelajar, saya selalu beri nasihat, ada setengah pelajar pergi ke luar negara, ke Mesir, ke Syria, ke Jordan dan lain sebagainya, tapi dia tak berikan perhatian ke bahasa Arab. Bercampur hanya ke sesama orang Melayu saja. Akhirnya kepakaran dia dalam bahasa Arab kurang dan akan menghalangi dia untuk menguasai ilmu-ilmu yang lain. Dan justru berikan perhatian penting berkenaan dengan bahasa Arab pada peringkat-peringkat kehidupan kita. Ustaz, kopi itu mati. Kopi itu mati. Oke, apa? Dan hebatnya lagi tuan-tuan, apabila Imam Suyuti dalam usia 12 tahun, dalam usia belasan tahun, ada setengah ulama yang memang memberi ijazah kepada Imam Suyuti dan mengizinkan dia untuk berfatwa. Antaranya Imam Alamuddin Al-Bulkini telah memberi dia ijazah atau kebenaran berfatwa kepada Imam Suyuti ketika dia berusia 17 tahun. Jadi umur 17 tahun, kalau kita sekarang 17 tahun masih main bola lagi, kita. Tapi Imam Suyuti 17 tahun sudah boleh berfatwa. Ini kelebihan yang sangat hebat yang Allah bagi kepada Imam As-Suyuti. Dan secara ringkasnya lagi tuan-tuan, beliau melanjutkan pengajian hingga berusia 21 tahun berjumpa dengan ramai para ulama. Ini adalah fasa pertama kehidupan Imam Suyuti. Fasa kedua Imam Suyuti adalah ketika pada usia 21 tahun hingga usia 57 tahun. Ini adalah masa beliau untuk menyebarkan ilmu. Jadi umur 21 tahun dia sudah mengajar sepenuh masa sebagai pensyarah di beberapa institusi ilmu-ilmu penting yang ada di Kahirah. Dan pada usia 22 tahun beliau sudah berfatwa sepenuh masa. Jadi banyak soalan-soalan datang kepada Imam Suyuti, dia jawab. Usia beliau pada masa itu masih 22 tahun lagi. Kemudian pada usia 23 tahun dia telah melaksanakan majlis imla hadis. Majlis imla hadis ini adalah majlis di mana seorang syekh yang diakui keilmuannya dalam hadis, dia membacakan hadis lalu ditulis, dicatat oleh para pelajar. Dan majlis imla ini kata Imam Suyuti telah pupus pada masa Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani. Justru beliau nak coba hidupkan semula. Dan orang yang boleh melakukan imla hadis ini tuan-tuan biasanya adalah orang yang paling alim dalam hadis di satu negeri. Dan Imam Suyuti sudah memulakan imla hadis bila usia dia ketika itu 23 tahun. Sangat-sangat muda. Jadi tidak mustahil bagi anak-anak muda apabila dia memberikan kesungguhan dalam ilmu, dalam usia-usia yang sangat singkat dia sudah menjadi tokoh besar dalam keilmuan. Betul tak? Kehebatan dalam fiqh, kehebatan dalam hadis, dan kehebatan dalam berbagai ilmu-ilmu yang lain. Dalam usia 26 tahun, Imam Suyuti telah dilantik menjadi Syekh Tasawuf. Syekh Tasawuf ini tuan-tuan adalah Syekh, istilah Syekh pada zaman itu, macam istilah zaman sekarang profesor. Jadi kalau ada satu madrasah atau college, di situ ada jawatan Syekh college tersebut, Syekh Darul Hadis misalkan, Syekh madrasah Nizamiyah misalkan, maka Syekh di situ maknanya adalah profesor, orang yang paling hebat dalam bidang tersebut. Dan Imam Suyuti pada usia 26 tahun telah dilantik menjadi Syekh Tasawuf di Turbah Barqub yang ada di Mesir. Dilantik menjadi profesor ilmu tasawuf di madrasah tersebut. Mana madrasah ini bukan madrasah macam kita tuan-tuan ya. Madrasah pada zaman itu sama dengan university ataupun college. Justru apabila dia dilantik menjadi syekh di tempat tersebut, maknanya dah macam profesor dah. Usia masih 26 tahun saja.
Lalu kemudian pada usia 28 tahun, beliau dilantik menjadi Syekhul Hadis. Syekhul Hadis di Madrasah Syekhuniyah, maknanya profesor tasawuf di satu tempat, profesor hadis di tempat yang lain. Hanya dalam usia 26 atau 28 tahun, belum sampai 30 tahun lagi tuan-tuan. Dan pada usia 42 hingga 57 tahun, beliau dilantik menjadi syekh di Khaniqah Baibrasiyah. Jadi jadi profesor di tempat yang lain juga ada 3 tempat dia menyandang jawatan sebagai profesor. Usia yang sangat-sangat muda. Ini adalah fasa kedua dalam kehidupan Imam As-Suyuti. Dia fasa untuk menyebarkan ilmu, berfatwa, dan berjumpa dengan masyarakat. Dan fasa yang ketiga yang terakhir, yaitu apabila beliau berusia 58 tahun, Imam Suyuti sudah mengasingkan diri daripada masyarakat. Dia nak uzlah. Dia nak fokus hanya kepada penulisan kitab saja. Sampailah beliau meninggal dunia dalam usia 62 tahun. Ada setengah buku mengatakan Imam Suyuti meninggalkan dunia ni uzlah pada usia 40 tahun. Akan tapi data-data sejarah saya jumpai, beliau 40 tahun masih terlibat lagi dengan pengajaran dan fatwa. Akan tapi pada usia 58 tahun baru beliau mengasingkan diri, fokus di rumah saja, tak jumpa dengan ramai orang, fokus dalam penulisan buku hingga beliau meninggal dunia. Ini adalah secara ringkas fasa kehidupan Imam As-Suyuti. Tuan-tuan dan perempuan sekalian, bilangan guru Imam Suyuti seramai 204 orang, terdiri daripada laki-laki seramai 162 orang dan perempuan 42 orang. Jadi beliau ambil ilmu dari semua orang yang ada di Mesir dan di negeri-negeri yang lain. Adapun guru ijazah beliau sangat ramai, dikatakan hingga mencapai 600 orang. Tuan-tuan ya, banyak guru akan membuat wawasan kita semakin luas. Kalau kita hanya fokus kepada satu guru saja, biasanya akan membuat kita fanatik kepada guru itu. Betul tak? Justru sangat digalakkan dalam ilmu agama kita belajar dari ramai guru, dari ramai ustaz. Nanti kita akan terbiasa dengan perbezaan pandangan. Lalu kita akan semakin luas pemandangan dan hati dan dada kita pun luas. Kita akan melihat bahwa ilmu agama ini sangat luas. Kenapa? Sebab kita belajar daripada ramai guru. Dan salah satu tanda aliran sesat biasanya tuan-tuan, salah satu tanda aliran menyimpang adalah biasanya kalau ada seorang guru katakan jangan belajar kepada orang lain. Belajar pada saya saja. Jangan mengaji ke dia, saya aja. Apa yang saya kata ini semua betul. Ini adalah biasanya ada something wrong dengan guru itu. Sebaliknya kalau guru-guru yang hebat, dia akan galakkan, awak mengaji sama si fulan, awak mengaji pada si fulan, kalau boleh mengaji juga ke tempat-tempat yang lain, kepada guru-guru yang lain, agar kita melihat bahwa agama ini luas dan kita terbiasa dengan perbezaan pandangan. Betul tak? Kita tidak cepat untuk menyalahkan orang lain. Nah, dari ratus-ratus guru Imam As-Suyuti ini ada beberapa nama yang merupakan tokoh-tokoh utama yang menjadi tumpuan Imam As-Suyuti dalam menuntut ilmu. Antaranya adalah yang pertama Imam Saleh atau Alamuddin Saleh bin Sirajuddin Umar Al-Bulqini. Ini adalah tuan-tuan seorang tokoh ulama mazhab Syafi'i yang terbesar di Mesir pada zaman itu. Ayah beliau yaitu Sirajuddin Al-Bulqini, dia adalah ulama yang menghimpun nusus Imam Syafi'i dalam Kitabul Dan beliau juga adalah guru Imam Ibnu Hajar yang dikatakan telah mencapai darjat mujtahid dalam fiqh mazhab Syafi'i. Nah, Imam As-Suyuti tidak jumpa dengan Sirajuddin Al-Bulqini, tapi dia jumpa dengan anak dia Alamuddin bin Sirajuddin Al-Bulqini. Dan pada masa itu Alamuddin juga adalah menggantikan kedudukan ayah dia sebagai Qadil Qudat, sebagai hakim yang tertinggi paling pakar dalam mazhab Asy-Syafi'i.
Imam Asyuti kemudian mulazamah, duduk mengaji dengan Alamuddin Al-Bulkini selama 3 tahun. Sampai beliau meninggal dunia. Guru Imam Suyuti yang lain adalah Imam Muhammad bin Sulaiman Al-Kafiyaji, pakar dalam ilmu-ilmu rasional, ilmu balaghah, ilmu bayan, ilmu tafsir, ilmu kalam, ilmu mantik. Dia orang yang paling pakar di Mesir pada masa itu, yaitu Imam Al-Kafiyaji. Kafiyaji ini adalah, kenapa dia disebut Kafiyaji? Sebab dia sering mengulang-ulang bacaan kitab Al-Kafiyah bin Nahu. Jadi dia sangat suka dengan kitab Kafiyah bin Nahu. Itu sebabnya dia diberi gelaran Al-Kafiyaji. Dan ini adalah pakar dalam ilmu-ilmu yang berkaitan dengan ilmu kalam, ilmu-ilmu yang berkaitan dengan ilmu rasional, mantik dan lain sebagainya. Imam Suyuti melazimi beliau selama 14 tahun. Jadi mengaji ke seorang guru ini tak sehari dua, betul tak? Tapi dia mesti bertahun-tahun. Dan Imam Suyuti melazimi dia selama 14 tahun. Juga guru Imam Suyuti adalah Taqiyuddin Ahmad bin Muhammad Asy-Syumuni, pakar dalam berbagai ilmu, terutamanya ilmu hadis. Dan Imam Suyuti melazimi beliau selama 4 tahun. Dan Asy-Syumuni apabila mengetahui kehebatan Imam Suyuti dalam hadis, beliau sangat menghormati Imam Suyuti. Bahkan beliau kata apa saja yang Imam Suyuti katakan berkenaan dengan hadis diambil. Dia percaya saja dengan Imam Asyuti. Nah, ini adalah antara tiga ulama atau guru Imam Suyuti yang paling penting, tentunya. Bagaimana kita boleh mengetahui kehebatan seseorang adalah dengan melihat guru-guru dia. Apabila dia melazimi seorang guru begitu lama, biasanya itu orang hebat. Ya tak? Tapi zaman sekarang ramai orang mendakwa saya murid si fulan, padahal hadir cuma 1-2 hari saja. Ini tak dikira sebagai murid ya. Orang yang betul-betul murid melazimi seorang syekh adalah apabila dia melazimi dia bertahun-tahun, bukan hanya dia ambil ilmu guru tersebut, dia ambil juga akhlak dan adab dia. Kita perlukan ulama yang macam ini. Yaitu ulama yang bukan cuma mengajarkan kita ilmu, tapi mengajarkan kita adab. Betul, teman-teman. Ini kepentingan kita talaki ilmu. Sebenarnya kalau kita nak belajar ilmu, kita boleh baca buku saja. Kita boleh tengok YouTube saja. Tapi tak dikira sebagai ulama dengan cara pembelajaran macam tu. Kenapa? Sebab transfer ilmu bukan sekedar transfer ilmu saja. Transfer ilmu mesti dengan package dia. Ilmu disertai dengan adab, disertai dengan akhlak. Itu perbezaan orang belajar dengan guru. Kita akan nampak adab dia berbeza. Betul tak? Kenapa? Sebab dia belajar dengan guru tersebut bukan cuma ambil ilmunya saja. Tapi dia ambil akhlaknya, adabnya, kesolehannya, dan lain sebagainya. Imam Malik pernah mengaji kepada seorang ulama tabi'in bernama Muhammad Ibnul Munkadir. Kata Imam Malik, guru saya ni Masya Allah. Saya bukan cuma ambil ilmu daripada dia. Setiap kali hati saya rasa macam ada penyakit, saya datang ke majlis beliau, saya nampak muka dia saja sembuh penyakit saya. Tengok muka saja, tuan-tuan. Tuan-tuan tengok muka saya makin banyak problem, betul tak? Tapi Imam Malik jumpa dengan guru dia, setakat tengok muka saja. Sebab muka ulama, muka orang yang alim, damai, betul tak? Rasa macam tenang hati kita. Sebab ilmu ni package, tuan-tuan. Ilmu ni package, bukan sekedar ilmu saja. Imam Auza'i pernah mengatakan, kanal ilmu kariman, yatalaqahu rijalu fima bainahum, falamma dakhala fil kutub, dakhala fihi ghairu ahli. Dia katakan dulu ilmu agama ni ilmu yang sangat tinggi, sangat mulia. Kenapa? Sebab ilmu ni disampaikan dari seorang guru direct kepada murid. Akan tetapi selepas ilmu ni masuk dalam kitab, masuk juga orang yang tidak berkelayakan dan bukan ulama bercakap tentang ilmu. Betul tak, tuan-tuan? Apabila ilmu dah masuk dalam buku, orang yang bukan ulama pun cakap tentang ilmu agama macam dia pakar sangat. Itu waktu ilmu masuk dalam buku. Macam mana sekarang ilmu masuk dalam YouTube? Makin banyak lagi. Ilmu masuk dalam TikTok pula. Pelik kita akan tengok. Nah, sebab
cara pembelajaran kita tidak lagi seperti para ulama terdahulu. Pentingnya kita hadir dalam festival ini, Masya Allah. Saya sudah ikuti pada tahun lepas, pada tahun ini kita selalu dihadirkan dengan para ulama, tuan-tuan. Para ulama yang betul-betul ulama. Ar-rasikhuna fil ilm, orang yang memang pakar dalam ilmu. Pakar dalam ilmu, ambil peluang dan kesempatan nih untuk duduk di hadapan para ulama, untuk kita tengok akhlak dan adab para ulama, insya Allah bermanfaat untuk kita pada kehidupan ini. Kalau tak pun kita harap anak kita nanti jadi ulama. Betul tak, teman-teman? Kalau bukan kita, tak apalah, usia saya udah di penghujung lah. Nak jadi ulama macam mustahil lah. Mudah-mudahan anak kita lah satu hari nanti. Saya suka dengan para ulama ini, mudah-mudahan kalau bukan anak saya, cucu saya. Bukan cucu saya, cicit saya, ya kan? Ada sebagian daripada mereka yang mengambil jejak ilmu mengikut para ulama. Nah, Imam Suyuti, tuan-tuan, ketika dia belajar, dia pernah pergi haji, lalu dia mengatakan, syaribtu min ma'i zamzam li umur. Saya pernah minum air zam-zam sambil berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Dalam sebuah hadis dikatakan, ma'u zamzam lima syuribalah. Air zam-zam ni boleh kita niatkan untuk pelbagai niat dan hajat tertentu. Kata Imam Suyuti, saya pernah minum zam-zam dengan hajat minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beberapa perkara hajat saya minta kepada Allah. Antaranya, minha an asila fil fiqh ila rutbati Syekh Sirajuddin Al-Bulqini. Saya minta, ya Allah, sampaikan saya dalam ilmu fiqh darjat seperti Sirajuddin Al-Bulqini. Tadi saya bincang Sirajuddin Al-Bulqini. Betul tak? Seorang mujtahid mutlak dalam fiqh. Orang yang sangat tinggi, guru Imam Ibn Hajar Al-Asqalani. Bahkan dia dikatakan sebagai mujaddid pada abad itu. Justru Imam Suyuti katakan, ya Allah, saya minta sampaikan kepakaran saya dalam fiqh macam Sirajuddin Al-Bulqini. Dan beliau mengatakan wafil hadis ila rutbatil hafiz Ibnu Hajar, dan saya minta kepakaran saya dalam hadis seperti Imam Ibnu Hajar. Jadi dia minta Allah sampaikan dia kepakaran dalam fiqh macam Sirajuddin Bulqini, mujtahid, dan dalam hadis macam Ibnu Hajar, hafiz dalam hadis. Allah bagi, alhamdulillah, pada Imam As-Suyuti. Masya Allah. Jadi kita kena jangan cuma mengandalkan kehebatan, kecerdasan kita saja, tuan-tuan, dalam belajar. Kita kena bergantung sepenuhnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kita cerdas pun, tapi Allah tak bagi, tak akan menjadi. Betul tak? Tapi kalau kita jahil sekalipun, kalau Allah nak bagi, kita akan jadi. Justru bergantung hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan salah satu kepribadian Imam Suyuti, beliau katakan, tuan-tuan, dalam buku dia Tazkirah, Inna Allah Subhanahu wa Ta'ala min fadlihi wa karamih jabalani min hini kuntu ibna sinin ala khisal. Kata Imam Suyuti, saya ni Allah bagi sifat-sifat khusus sejak saya usia 7 tahun. Sejak saya berusia 7 tahun, Allah dah bagi saya beberapa sifat-sifat, watak-watak yang tertentu. Apa dia? Yang pertama, hubbul khair wal amali salih wal isgha'i ilal hassi alaih. Yang pertama, salah satu watak saya yang Allah bagi adalah saya sangat cinta kepada kebaikan. Saya cinta kepada amal saleh. Saya sering mendengar dan mengikuti nasihat orang yang menyuruh saya melakukan kebaikan. Ini adalah sifat saya. Kalau ada orang suruh amal saleh, buat amal saleh, ajak buat kebaikan, saya ikuti. Siapapun orangnya yang suruh tuh. Kadang kan kita, tuan-tuan, kalau ada orang suruh kita buat baik, kita tengok dulu, geng saya ke bukan geng saya. Kalau bukan geng saya, dia suruh baik pun aku tak negar. Betul tak? Tapi kalau geng saya, dia suruh yang tak baik pun aku dengar. Imam Suyuti kata, saya tengok amal saleh, amal kebaikan. Siapa yang suruh kebaikan, kalau siapapun orangnya, saya akan follow. Ini maknanya objektif, teman-teman. Pandangan objektif yang pada hari ini sangat-sangat sukar untuk dijumpai. Kita tengok kebenaran dengan tokoh dan siapa yang berkata. Kata Imam Suyuti,
Kita kena tengok kebenaran itu siapapun orang yang berkata. Justru salah satu sifat beliau suka sangat dengan amal kebaikan dan membenci amal keburukan dan setiap orang yang mengajak kepadanya. Jadi siapapun yang ajak saya kepada amal buruk, amalan yang tak baik, walaupun geng dan kawan saya reject. Hebatnya, ini kena dilatih dalam hati kita sebagai seorang pelajar agama pada hari ini. Yang kedua, beliau mengatakan husnul i'tiqadi fil fuqara wa ahli salahi wa zuhud wa ta'abbud wa kulli man yunsabu ila syai' min khisalil khair. Salah satu sifat positif yang terdapat pada diri saya, kata Imam Suyuti, adalah saya punya husnuzan kepada setiap orang saleh. Kalau ada orang dikatakan ini orang saleh, saya terus percaya. Orang saleh, saya kena cinta dia. Ini ulama, saya cinta dia. Dan tidak pernah menghina ataupun memperlekehkan orang saleh ataupun para ulama. Bahaya teman-teman. Ada setengah orang nih pada hari ini, dia bincang tentang ulama macam kawan dia sendiri. Dia kritik dia macam kawan dia sebelah. Betul tak? Padahal ini ulama besar. Justru kita tidak boleh punya sifat yang macam itu. Daripada ulama kita belajar, kita ambil faedah. Jangan kita menghukum atau menilai ulama tersebut. Ilmu kita tak sampai lagi untuk sampai kepada derajat tersebut. Mati lagi, Ustaz. Dan sifat Imam As-Suyuti yang berikutnya adalah beliau mengatakan kasratut ta'anni fil umur. Sifat saya yang ketiga adalah saya suka tidak bersegera untuk melakukan sesuatu. Ta'anni wa adamil mubadarah. Saya tidak suka terburu-buru dalam melakukan sesuatu. Kadang kalau kita pada hari ini tengok satu case naik di media sosial, dah gatal dah nak komen dia pada saat itu juga. Padahal kita belum paham betul apa hakikat perkara tersebut, betul tak? Imam Suyuti katakan sikap saya tak macam tu. Sikap saya adalah ta'anni. Ta'anni maksudnya adalah kita tengok dulu. Kita kena bertenang dulu. Jangan bersegera, jangan segera komen, jangan segera buat apa-apa sebelum kita pikirkan seluruhnya, betul tak? Ini adalah sifat yang sangat baik bagi pelajar, terutama juga adalah para pelajar agama, apalagi seorang ustadz nanti. Sebab ucapan kita orang dengar, ya kan? Komen kita orang baca. Justru kalau kita tak berhati-hati, tak tasabut terlebih dahulu, orang akan menyebabkan fitnah di kalangan masyarakat. Justru kata Imam Suyuti, inilah sifat saya sejak saya usia 7 tahun. Saya tak cepat reaktif dalam melihat sesuatu. Tapi saya akan coba untuk ta'anni, pelan-pelan dulu. Dah paham betul-betul, baru saya komen dan sampaikan pandangan saya. Nah berikutnya tuan-tuan, kata Imam As-Suyuti, ruziktu tabahwur fi sab'ati ulum. Allah bagi saya kepakaran yang sangat tinggi dalam 7 ilmu pengetahuan, kata dia. Yang pertama fit tafsir, wal hadis, wal fiqh, wal nahu, wal ma'ani, wal bayan, wal badi'. Kata Imam Suyuti, 7 ilmu ni saya sangat pakar. Boleh ke mendakwa macam tu? Boleh tuan-tuan. Ini namanya tahaddus bin ni'mah, betul tak? Syaratnya bukan nak ria, bukan nak kata nak sombongkan diri, tak? Imam Suyuti katakan saya dah masuk usia tua lah nih. Dah tak minat lagi nak popular nih. Justru dia cuma nak tunjuk ini nikmat yang Allah bagi kepada saya. Yang Allah bagi kepada saya adalah Allah bagi saya kepakaran dalam 7 ilmu nih. Sangat hebat. Yaitu tafsir. Itu sebabnya kita buat daurah nih tafsir pada saat ini kan. Kita tengok ulasan Imam Suyuti dalam tafsir sebab memang beliau sangat pakar dalam ilmu tafsir. Yang kedua hadis, nanti kita akan bincang kehebatan Imam Suyuti dalam ilmu hadis. Lalu fiqh. Fiqh beliau sampai kepada darjat ijtihad, mujtahid mutlak. Dan nahu, ma'ani, bayan, badi'. Ilmu apa tuh? Tuan-tuan yang belajar ilmu agama tahulah ilmu ini. Ilmu berkenaan dengan bahasa Arab, ya tak? Sebab sekali lagi kepakaran kita dalam bahasa
akan membuat kepakaran kita dalam ilmu agama. Semakin dalam kita dalam ilmu bahasa Arab, semakin pakar kita dalam ilmu agama. Dan yang menarik tuan-tuan, Imam Suyuti mengatakan wa amma ilmul hisab fahuwa a'saru syai'in alayya wa ab'aduhu an zihni. Dia katakan, tapi ilmu hisab nih, ilmu kira-kira, ilmu matematik, dia adalah ilmu yang paling sukar bagi saya, dia kata. Tapi jangan ingat tuan-tuan, maknanya dia tak tahu ilmu matematik. Dia lebih tahu ilmu matematik daripada kita. Cuma berbanding dengan 7 ilmu yang di atas tuh, ini adalah ilmu yang paling susah nak saya kuasai. Jangan cakap maknanya dia tak tahu ilmu. Dia tahu dia ilmu tuh. Cuma berbanding 7 ilmu di atas nih, ini yang paling sukar saya nak kuasai. Wa idza nazartu fi mas'alatin tata'allaqu bihi faka'annama uhawilu jabalan ahmiluh. Setiap kali saya nak kaji, nak bincang berkenaan dengan ilmu kira-kira, rasa macam nak angkut gunung di atas bahu saya. Beratnya ilmu tersebut, tuan-tuan. Ada setengah orang macam itu kan. Ilmu yang lain dia pakar, tapi matematik minta maaf lah. Allah bagi kelebihan dan kekurangan pada ilmu. Tak ada manusia sempurna, tuan-tuan ya. Ada orang pakar dalam ilmu ini, tak pakar dalam ilmu ini, agar kita saling bekerja sama dalam menyelesaikan dan memberikan solusi bagi umat Islam. Nah, kata Imam Suyuti, waqad kamaltu indi al-an alatul ijtihad bihamdillah ta'ala. Dia katakan, pada hari ini Allah telah bagi saya kesempurnaan semua alat-alat ijtihad. Maknanya saya telah sempurna sampai kepada derajat ijtihad. Saya boleh berijtihad sendiri. Saya boleh berijtihad dalam ilmu fiqh. Dan Imam Suyuti mengatakan, wa ammal ijtihad faqad balagtu walhamdulillah wal minna wa qad balagtu rutbatal ijtihadil mutlaq fil ahkami syar'iyyah wa fil hadisin nabawi wa fil arabiyyah. Kata Imam Suyuti, saya alhamdulillah telah sampai darjat ijtihad, maknanya telah sampai darjat mujtahid dalam fiqh, dalam hadis, dalam lughah. 3 bidang ilmu ini saya dah sampai kepada darjat ijtihad. Maknanya kemuncak ilmu, kepakaran pada ilmu tersebut. Dalam fiqh, dalam hadis, dalam lughah, bahasa Arab. Wa bulughu rutbatil ijtihadil mutlaq fi hadhihi al-umuri salasah kanat mujtami'atan fi Syekh Taqiyuddin As-Subki summa lam tajtami' fi ahadin ba'dahu illa fi. Kata Imam Suyuti, kepakaran dalam 3 ilmu ini dulu telah terhimpun pada diri Imam Taqiyuddin As-Subki. Taqiyuddin As-Subki adalah Ali bin Abdul Kafi As-Subki. Dia adalah ayah daripada imam yang menulis kitab Tabaqatus Syafi'iyah. Yang menulis kitab Tabaqatus Syafi'iyah adalah Abdul Wahhab bin Ali As-Subki. Ya kan? Ini ayah dia. Ayah dia memang pakar dalam ilmu hadis, pakar dalam ilmu fiqh, sampai kepada derajat ijtihad. Kata Imam Suyuti, selepas beliau tak ada yang menguasai ketiga ilmu ini seperti yang saya kuasai. Jadi Imam Suyuti mencapai derajat itu selepas Taqiyuddin As-Subki. Macam manapun tuan-tuan, walaupun Imam Suyuti telah mencapai derajat ijtihad dalam fiqh, beliau setiap kali berfatwa tidak ingin keluar daripada mazhab Syafi'i. Beliau sebutkan sendiri dalam kitab At-Tahaddus bi Ni'matillah. Beliau mengatakan, walaupun walamma balagtu rutbatal ijtihadil mutlaq lam akhruj fil ifta an madhabil imam Syafi'i. Walaupun dah sampai derajat mujtahid mutlak, tapi saya tak nak keluar fatwa, tak akan keluar fatwa saya daripada mazhab Syafi'i. Ini menunjukkan apa tuan? Kepakaran yang hebat. Semakin tinggi ilmu kita dalam fiqh, semakin kita menghargai mazhab. Semakin rendah pengetahuan kita dalam fiqh, kita mengabaikan mazhab. Kenapa kita tak menghargai satu kehebatan mazhab itu sebelum kita kuasai fiqh dengan sebenar-benarnya? Kalau kita kuasai fiqh dengan sebenar-benarnya, kita akan kagum hebatnya Imam Syafi'i. Sebab hanya ulama boleh menghargai ulama.
hanya jauh hari yang mengenal apa Ustaz? Manikam. Semakin kita menguasai ilmu fiqh bukan bermakna kita rendahkan para ulama. Semakin kita menguasai ilmu fiqh bukan bermakna kita tinggalkan mazhab. Tak. Semakin tinggi ilmu kita dalam fiqh, kita semakin menghargai ulama, semakin kagum dengan kehebatan para ulama yang berkhidmat dalam mazhab-mazhab ini. Itu sebabnya Imam Suyuti katakan, apabila sampai derajat mujtahid mutlak, saya tak keluar, fatwa saya tak pernah keluar daripada mazhab Imam Syafi'i. Walaupun mungkin keluar daripada qaul mu'tamad, tapi apa yang saya fatwakan ini mesti ada ulama Syafi'i yang kata macam itu. Ini sekali lagi juga menghargai tradisi yang ada di Mesir pada masa itu. Mereka ramai yang berpegang pada mazhab Syafi'i kan. Justru walaupun kita udah hebat sangat dalam fiqh, kita kena jaga sensitivity masyarakat. Betul tak? Ini yang selalu diajarkan oleh para ulama kita. Walaupun kita hebat sangat dalam satu bidang ilmu, hormati tradisi, uruf yang ada di masyarakat pada masa itu agar tidak mencetuskan polemik dan lain sebagainya. Nah, ada beberapa istihad Imam Suyuti. Saya nak bawakan sedikit beberapa qaul Imam Suyuti yang merupakan pilihan atau ikhtiar beliau dalam perkara-perkara fiqh. Antaranya adalah beliau mengatakan siapa yang bimbang tertidur sebelum melaksanakan sholat isya dibenarkan melakukan sholat tersebut pada waktu maghrib. Maknanya kita boleh jamak takdim isya dengan maghrib. Kalau kita bimbang, kalau saya sudah mengantuk sangat, penat sangat, sholat maghrib, lepas sholat maghrib penat sangat, mengantuk sangat, kalau saya tidur sekarang terlepas isya lah. Kata Imam Suyuti, boleh awak jamak salat maghrib dengan isya jamak takdim. Macam kita dibenarkan untuk jamak salat takdim ketika hujan, gitu tak? Tapi tuan-tuan, saya bukan fatwa nih ya. Saya bukan kata boleh buat macam ni ya. Saya nak ceritakan istihad Imam Suyuti, nak tunjukkan bahwa beliau punya ikhtiar tertentu dalam fiqh. Dan kata Imam Suyuti, ini sebenarnya adalah mazhab Sa'id Ibnul Musayyab. Sa'id Musayyab tuan-tuan adalah afdalut tabi'in, tokoh tabi'in yang paling afdal di masa dia. Beliau pernah fatwakan macam itu. Yang berikutnya Imam Suyuti mengatakan salat Jumat sah dilakukan oleh 4 orang termasuk imam. Jadi kalau kita sekarang mau tamat 40 orang kan salat Jumat, Imam Suyuti katakan 4 termasuk imam sah salat Jumat. Sekali lagi tuan-tuan, saya bukan fatwa. Nanti lepas nih jadi isu pula. Saya nak ceritakan pandangan Imam As-Suyuti. Kata Imam Suyuti, ini adalah qaul qadim Imam Syafi'i dan pandangan Al-Muzani. Imam Syafi'i ada qaul yang mengatakan macam tu. Muzani adalah murid Imam Syafi'i. Yang ketiga, antara istihad fiqh Imam Suyuti adalah salat Jumat tidak sah melainkan di satu tempat dalam satu negeri. Jadi kalau negeri satu alam yang luas nih, salat Jumat hanya sah di satu tempat saja, di masjid negeri. Yang lain tak sah menurut Imam Suyuti. Imam Suyuti ini pun pandangan beliau. Jangan follow sebagai pandangan. Saya cuma ceritakan apa pandangan-pandangan beliau dalam fiqh yang mungkin berbeza. Dan berikutnya beliau juga mengharuskan jamak salat takdim atau jamak salat takhir, jamak takhir atau jamak takdim karena uzur sakit. Dalam mazhab Syafi'i kita dibenarkan jamak ketika musafir, betul tak? Kita dibenarkan jamak karena hujan, betul tak? Kita dibenarkan jamak kalau perang khauf misalkan. Akan tapi kalau uzur sakit, orang sakit boleh tak jamak solat? Qaul mu'tamad mazhab Syafi'i katakan tak boleh. Tapi ada sebagian ramai ulama mazhab Syafi'i katakan boleh. Antara yang mengatakan perkara ini adalah Imam Al-Qadhi Husain. Lalu Imam Al-Khattabi, kalangan mazhab Syafi'i. Imam Nawawi katakan dalam Majmu' wa huwa wajhun qawi. Ini adalah pandangan yang cukup kuat. Imam Asy-Syirbini dalam Iqna' pun katakan wa hadza la'iq bimahasinis syariah. Ini pandangan yang membenarkan ini lebih sesuai dengan keindahan syariat kita, memberikan kemudahan bagi orang yang hajat atau sakit. Betul tak? Imam Suyuti antara yang mengatakan boleh untuk menjamak salat karena sakit.
Tapi sekali lagi tuan-tuan, ini hanya pada sebutan beberapa istihad Imam Suyuti ya. Kalau nak bertanya sekarang kita boleh buat kata, jangan tanya saya. Karena tanya apa namanya tuan-tuan guru kita yang nanti akan hadir memberikan pandangan apa namanya yang pakar dalam perkara ini. Saya cuma ceritakan saja dalam perkara tersebut. Nah, ini kepakaran Imam Suyuti dalam hadis, dalam fiqh. Beliau katakan, saya minta kepada Allah agar sampai derajat Sirajuddin Al-Bulqini, Allah bagi. Bagaimana kepakaran beliau dalam hadis? Beliau minta agar sampai derajat seperti Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani, betul tak? Allah bagi juga tuan-tuan. Imam As-Suyuti ini tuan-tuan dikatakan memiliki hafalan yang sangat kuat. Beliau mengatakan, ma waqa'ali syai'un qat wa ajaltun nazara fih wala sami'tu syai'an aw ra'aitu syai'an qat wa nasitu. Saya setiap kali dengar sesuatu tak pernah lupa lepas itu. Saya sekali nampak sesuatu saya tak pernah lupa perkara itu. Kalau saya pikir sesuatu saya tak pernah lupa perkara itu sampai bila-bila. Kalau saya tuan-tuan jumpa saya hari ini ingat muka saja. Minggu depan jumpa saya dah tak ingat lagi dah. Siapa yang pernah jumpa? Hafalan kita udah bercampur dengan apa namanya sangat lemah kan. Imam Suyuti katakan saya nampak sesuatu tak pernah lupa. Lepas tu saya dengar satu perkataan tak pernah lupa sampai bila-bila. Ini kehebatan Imam As-Suyuti. Murid beliau Abdul Wahab Asy-Sya'rani mengatakan As-Suyuti menghafal 200.000 hadis. Beliau mengatakan sekiranya aku jumpa lebih banyak daripada itu, saya akan hafal lagi. 200.000 hadis tuan-tuan. Kita nak hafal 40 hadis Imam Nawawi pun sampai sekarang tak hafal-hafal. Betul. Imam Suyuti katakan 200.000 hadis dia hafal. Bahkan Imam Ahmad bin Qasim Al-Buni berkata, As-Suyuti dikatakan lebih daripada 200 sebenarnya. Dia hafal 300.000 hadis. Dan salah satu sumbangan Imam Suyuti dalam hadis, beliau menulis 3 kitab yang mencoba untuk menghimpun semua hadis Nabi dalam pelbagai kitab. Yaitu kitab Al-Jami' As-Saghir, Zawaid Jami' As-Saghir, lalu yang paling besar yaitu Al-Jami' Al-Kabir atau disebut juga dengan Jam'ul Jawami'. 3 kitab tersebut tuan-tuan sekarang sudah dicetak dan boleh dapatkan dalam PDF. Ini adalah usaha Imam Suyuti untuk menghimpun semua hadis dalam satu kitab. 3 kitab tersebut, Jami' Saghir, Zawaid Jami' Saghir dengan Jami' Al-Kabir, kemudian dihimpun 3 ini oleh Imam Muttaqi Al-Hindi dalam kitab dia yang bertajuk Kanzul Ummal. Dia bukan cuma himpun saja, dia susun semula. Sebab Imam Suyuti menyusun kitab dia dengan mengikut kata huruf pertama dalam hadis. Nak cari susah, kita kena hafal dulu hadis baru kita boleh cari, ya kan, lafaz dia. Justru kata Muttaqi Hindi saya tukar balik susunan. Kitab-kitab Imam Suyuti ini saya buat menjadi bab-bab fiqh. Kitab Tahara, kitab zakat dan lain sebagainya. Dan bilangan hadis dalam Kanzul Ummal yang menghimpun 3 kitab Suyuti ini, berapa bilangan hadis dalam kitab tersebut? Adalah mencapai 46.000 hadis, 46.624 hadis. Maknanya ini usaha yang sangat besar. Imam Suyuti himpun 46.000 hadis dalam satu buku. Betul tak? Jadi ini antara usaha terbaik Imam Suyuti untuk menghimpun hadis dalam satu buku. Biasanya dulu para ulama hadis ini terpecah-pecahkan jadi kutub sita, ya tak? Dia tak dihimpun dalam satu kitab sendiri. Justru Imam Suyuti nak himpun dalam satu kitab sendiri. Tapi sayangnya tuan-tuan, kitab Al-Jami' Al-Kabir atau Jam'ul Jawami' dia tak sempat sempurna semuanya. Imam Suyuti meninggal dunia sebelum dia selesaikan proyek ini. Dia rujuk kepada pelbagai kitab-kitab hadis yang sangat banyak. Lalu selain dia sebutkan hadisnya, dia sebutkan juga siapa yang meriwayatkan, dan dia boleh sebutkan juga kadang apa status hadis itu sahih, dhaif atau lain sebagainya. Dan salah satu
sumbangan penting Imam Suyuti adalah beliau menghimpun hadis-hadis palsu juga. Hadis-hadis palsu ini tuan-tuan perlu untuk kita baca, bukan untuk kita amal. Jangan tuan-tuan baca kitab hadis palsu untuk diamal. Bukan. Hadis palsu bukan untuk diamal. Hadis palsu untuk dibaca agar kita tahu. Betul tak? Jangan sampai selepas ini kita nak mengajar pakai hadis palsu. Jangan sampai kita nak berceramah guna hadis palsu. Cemana kita boleh menghindari diri daripada hadis palsu? Caranya adalah sering-sering baca kitab hadis palsu. Agar kita punya kepekaan, ya kan? Penguasaan berkenaan hadis palsu. Agar kita tahu ini palsu, jangan dipakai. Ini antara yang disebutkan oleh Imam Syekh Abdul Fattah Buguddah. Beliau katakan seorang pelajar hadis mesti dia membaca kitab-kitab maudhu'at. Kitab-kitab tentang hadis palsu. Tujuannya bukan untuk amalan. Tujuannya agar untuk kita hindari. Ya tak? Kalau kita tak tahu perkara jahat nih macam mana, maka kita akan terjatuh dalam perkara jahat. Betul tak? Justru kita kadang pasti tahu perkara yang jahat agar kita terselamat daripada perkara tersebut. Nah, buku tuan-tuan, buku yang paling lengkap menghimpun hadis-hadis palsu pernah ditulis oleh Imam Abul Faraj Ibnul Jauzi dalam buku dia yang bertajuk Al-Mawdu'at minal ahadisil marfu'at. Ini adalah mawdu'at minal ahadisil marfu'at adalah karangan Ibnul Jauzi yang menghimpun hadis-hadis palsu dalam pelbagai topik, mulai daripada akidah, fiqh dan lain sebagainya. Jadi dihimpun oleh Ibnul Jauzi dalam kitab Al-Mawdu'at. Imam Suyuti kemudian menghasilkan 3 buku yang dibina di atas kitab Mawdu'at. Yang pertama, buku beliau bertajuk Al-La'alil Masnu'ah fil Ahadisil Marfu'ah. Dia adalah satu kitab yang meringkaskan kitab Mawdu'at Ibnul Jauzi. Jadi kalau kita jumpa kitab Al-La'alil Masnu'ah, oh ini adalah ringkasan kitab Mawdu'at Ibnul Jauzi. Dia bukan cuma meringkas saja. Dia kadang ada ucapan Ibnul Jauzi yang dia kritik juga. Kata Ibnul Jauzi hadis ini maudhu, kata Imam Suyuti tak ada sokongan riwayat dan lain sebagainya. Poinnya adalah tuan-tuan, kitab La'alil Masnu'ah asalnya adalah meringkas kitab Mawdu'at Ibnul Jauzi. Lalu Imam Suyuti menulis At-Ta'aqqubat 'alal Mawdu'at. Habis masuk. 5 menit lagi. Dan Imam Suyuti kemudian menulis kitab At-Ta'aqqubat 'alal Mawdu'at. Ini adalah khusus untuk mengkritik pandangan-pandangan Imam Ibnul Jauzi. Ibnul Jauzi ini dalam kitab tersebut ada kira-kira 1.500 hadis yang dikatakan palsu oleh Ibnul Jauzi. Imam Suyuti kritik kira-kira 300 hadis. Maknanya ada 300 hadis yang dikatakan palsu, kata Imam Suyuti sebenarnya tak palsu. Baki dia palsu. Betul tak? Ada lagi kitab Zailul La'alil Masnu'ah. Zail La'alil Masnu'ah, dia adalah tambahan hadis-hadis palsu yang tidak disebutkan oleh Ibnul Jauzi. Jadi Ibnul Jauzi tadi menghimpun kitab maudhu palsu, kitab dalam menghimpun hadis-hadis palsu kan. Dalam satu kitab, kata Imam Suyuti ada lagi hadis-hadis palsu yang belum masuk dalam kitab itu. Maka dia tambah dalam kitab Zailil La'alil Masnu'ah. Maknanya ini 3 kitab penting Imam Suyuti dan sumbangan beliau dalam ilmu hadis. Dan ketiga-tiga kitab Imam Suyuti ini menjadi rujukan penting para ulama yang bincang hadis palsu pada masa-masa berikutnya. Antaranya adalah kitab Tanzihus Syariah Al-Marfu'ah. Dia meringkas kitab-kitab Imam As-Suyuti. Saya tinggal 5 menit lagi tuan-tuan. Slide saya masih ada 20 lagi. Kita laju sedikit boleh tak nih? Yang berikutnya adalah Imam Suyuti dan ilmu akidah tuan-tuan ya. Imam Suyuti tadi saya telah katakan dia belajar ilmu akidah termasuk ilmu kalam daripada Al-Kafiyaji, betul tak? Al-Kafiyaji dia adalah murid Haidarah Ar-Rumi. Haidarah Ar-Rumi adalah murid Sa'duddin At-Taftazani. Sa'duddin Taftazani adalah murid Aduddin Al-Iji.
Al-Iji adalah murid Al-Hanki. Al-Hanki dia pernah mengaji kepada Imam Al-Baydawi, yaitu Abdullah bin Umar Al-Baydawi. Al-Baydawi mengaji kepada ayahnya, ayahnya kepada atuknya, atuknya kepada atuknya lagi. Lalu atuknya Imam Baydawi tersebut mengaji kepada Mujiruddin Al-Baghdadi. Al-Baghdadi mengaji kepada Abu Mansur Ar-Razzaz. Ar-Razzaz adalah murid Al-Ghazali. Al-Ghazali adalah murid Imamul Haramain. Imamul Haramain mengaji akidah kepada Iskaf. Iskaf adalah murid Abu Ishaq Isfarayini. Abu Ishaq Isfarayini mengaji ilmu akidah daripada Abul Hasan Al-Bahili dan Ibn Mujahid. Dua-dua orang ini adalah murid Imam Abul Hasan Al-Asy'ari. Jadi bersambung sanad beliau dalam pembahasan akidah nih. Justru Imam Suyuti menguasai ilmu kalam cukup tinggi sampai guru beliau yaitu Al-Kafiyaji pernah meminta dia untuk mensyarahkan kitab Anwarus Sa'adah fi Ulumil Kalam atau fi Ilmil Kalam. Tapi Imam Suyuti katakan, minta maaf Tuan Guru, saya tak suka lah bincang tentang ilmu kalam nih. Saya lebih minat kepada ilmu hadis. Ya, justru beliau tak melaksanakan permintaan tersebut. Tapi walaupun macam manapun, perbahasan akidah Imam Suyuti sangat rapat dengan mazhab akidah Abul Hasan Al-Asy'ari. Justru kalau tuan-tuan baca kitab-kitab tafsir beliau dan kitab-kitab yang lain, kita akan nampak kesan-kesan tersebut di dalam kitab Imam As-Suyuti. Dan Imam Suyuti juga pernah menulis satu kitab yang cukup dalam berkenaan ilmu kalam. Apabila ada seorang ulama mengkritik Imam Al-Ghazali, apabila Imam Ghazali mengatakan laisa fil imkan abda' mimma kan, dikritik ucapan ini oleh setengah ulama, dikatakan ini terpengaruh dengan falsafah dan Mu'tazilah. Imam Suyuti bela Imam Al-Ghazali dalam dua kitab, yaitu Tashyidul Arkan min laisa fil imkan abda' mimma kan, dan kitab yang kedua adalah Durujul Ma'ali fi Nusratil Ghazali alal Munkiril Mutaghali. Jadi ini menunjukkan kepakaran beliau dalam ilmu tersebut. Dan berikutnya lagi tuan-tuan, Imam Suyuti dia juga punya kepakaran dalam ilmu tasawuf sampai dilantik menjadi syekh tasawuf kan. Dan beliau menerima tarekat tasawuf, tarekat Syadziliyah daripada Muhammad bin Umar Asy-Syadzili Al-Maghribi. Dan Imam Suyuti pernah mengatakan tarekat Syadziliyah adalah macam tasawuf Al-Junaid pada zaman dahulu. Sebab Syadziliyah ini tuan-tuan, dia Imam Abul Hasan Asy-Syadzili pun mengatakan tariquna muqayyad bil kitab was sunnah, ya kan, ilmu kita ini terikat dengan Al-Quran dan Sunnah. Jadi tasawuf beliau adalah tasawuf Quran dan Sunnah. Faman lam yahfazil Quran wa yaktubil hadis fala yuqtada fi hadzal ilm. Siapa yang tak menguasai Al-Quran, tak mengaji hadis, tak boleh jadi ikutan dalam ilmu tasawuf tersebut. Ini menunjukkan bahwa tarekat beliau adalah tarekat yang dibina di atas Al-Quran dan Sunnah, dan Imam Suyuti ambil tarekat tersebut. Dan berkenaan dengan karamah Imam Suyuti sangat banyak. Ada ucapan daripada Imam Asy'arani. Beliau mengatakan, laulam yakun lisuyuti minal karamat illa iqbalun nas ala ta'lifihi fi sairil aqtari bil kitabah wal mutala'ah lakana fi dhalika kifayah. Sekiranya karamah Imam Suyuti ini cuma satu saja, apa dia? Kitab-kitab beliau diterima oleh para ulama dari seluruh dunia. Betul tak? Ini adalah satu karamah yang sangat besar bagi Imam Suyuti. Sebab nak tulis buku tersebut diakui, diterima, dibaca, diamalkan oleh seluruh umat, itulah karamah sangat besar, teman. Jadi kalau kita nak punya karamah, ya Allah bagilah saya karamah, jangan minta terbang di atas udara. Naik kapal terbang sekarang pun boleh kita buat terbang. Jangan juga berjalan di atas air, naik perahu pun boleh. Kita minta karamah yang paling utama adalah istiqomah dalam ibadah, istiqomah dalam ilmu, dan kita minta ilmu kita bermanfaat. Itu tak? Justru kata Imam Sya'rani, karamah terbesar Imam Suyuti adalah buku dia dimanfaatkan oleh seluruh umat Islam. Itu karamah yang sangat besar. Itu. Tak ada karamah yang lebih besar daripada apabila orang baca buku kita, kemudian buku tersebut merubah orang dari buruk kepada baik, dari malas ibadah kepada rajin ibadah,
kemudian buku itu menunjukkan orang bagaimana cara beribadah kepada Allah, pahala akan terus mengalir. Inilah karamah yang paling besar. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan rahmat dan taufik kepada Imam Suyuti dan kepada kita semua. Terakhir tuan-tuan, Imam Suyuti meninggal dunia pada awal pagi Jumat 19 Jumadil Ula tahun 911 Hijrah bersamaan dengan 11 Oktober 1505 Masehi. Selepas 7 hari menderita sakit karena bengkak di tangan kiri beliau. Jadi beliau bengkak di tangan kiri, sakit selama beberapa hari, kemudian meninggal dunia. Menurut Imam Ibn Imad Al-Hanbali, usia beliau pada masa itu adalah 61 tahun, 10 bulan, 12 hari. Usia ketika beliau meninggal dunia. Dan tentu kewafatan beliau menyebabkan, mencetuskan kegemparan terutama di Mesir dan seluruh dunia Islam yang lain. Dan bahkan salat jenazah sering dilakukan pada Imam Suyuti hingga 50 hari selepas kewafatan dia. Jadi ahli Damsyik melakukan salat gaib ke atas jenazah Imam Suyuti selepas 50 hari kewafatan Imam Suyuti, menunjukkan mereka terus melakukan salat jenazah tersebut pada Imam Suyuti. Dan mudah-mudahan walaupun ringkas apa yang saya sampaikan berkenaan dengan kehidupan Imam Suyuti pada pagi hari ini memberikan manfaat, dan semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kita manfaat dan barakah daripada keilmuan dan juga kesalehan Imam Suyuti. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kita kecintaan kepada Imam Suyuti dan juga kepada seluruh ulama yang telah menyumbang kepada agama Islam hingga hari ini. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kita istiqamah dalam mempelajari ilmu agama, meniru para ulama, dan menjadikan ahli keluarga kita, anak-anak kita, cucu-cucu kita pada masa akan datang mengikuti jejak langkah para ulama dan sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyyatin salihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Manis merakamkan ucapan penghargaan kepada Ustaz Al-Fadhil Profesor Madya Umar Muhammad Nur atas penyampaian kuliah subuh sebentar tadi. Hadirin sekalian, sukacita kami menjemput sedang hadirin untuk menyertai sesi bacaan Dalail Al-Khairat pada jam 8 pagi, dan anda juga dijemput untuk menghadiri acara daurah tafsir surah pilihan sesi yang keempat bagi surah Al-Waqi'ah yang akan disampaikan oleh yang berbahagia Profesor Emeritus Dr. Syekh Abdul Fattah Abdul Ghani Al-Awari, mantan dekan Fakulti Usuluddin Universiti Al-Azhar. Sesi daurah tersebut akan berlangsung pada jam 9.30 pagi. Dengan ini acara kita pada pagi ini ditangguhkan sehingga kita bertemu lagi dalam acara yang seterusnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.